История Чахчаныка всех тех. Бегая Республика президента Егор Борисов, Сахасирин история та научная книга Айар Белюан Кытта Көрісті. Егор Борисов, Сурьяри редакциялы жөн үлене туттары болжоғар көмчілі мәттерігін гәр үп қарчы өттінен үктарбаттарыгар бары бұтылыстыва бары условияны оңырақтақ денетті. Сахасирин түртті иттін Түрттенетін, сайдытын, бүйінгітін кепсер кенеге республика сүйіс ұлақы білігер ананар. Білген манна материалық ұмайуға өлі түміктененерер, редакциялы сәйбет научынай өлі концепциятын бігер гәппіт, тағыры институтула тол күйданар. Сахасирин наука академияты онна гуманитарына чинчии институтта бұл бұры екі түйеддің бес кейнікілерді. Аспыцыл ұстата қаздағаны экспедиционы научной командировка тәрілден тұрар. Сахасирин президенті Айар Бөлек Қарасиятағы наука академиятын кытта ұқса үлелігерге үңірді. Тәсіре келім сайынлары сылығар республика президенті Егор Борисов тағар бұд ұяғын толыруға бір түн бапыруынан нәйленнені ғаз сетімер қолбағын болар. Аңарда саспыт сылға бірті сүйтбе 5 километр, 6 метр ғаз сетімет адылыд, мантан ағыз километр күддің магистральны турба 10 ағыз километр нәйлек ехіне ағыз сетім болар. Бұ сылға бірті үсістен тақса миллион күрілілуіт нәйленнені ғаз тағын үлеті қайдақ баран иәрін Александра Хлопкова сырдатар. Сирин сылығар бұларын барыта 3-6-15 чағына же көктілінгі қолбамыд. Хүгіс үлі мая табаға чұрапчы үтік көл магистралінің ғаз тұрбатын тұтуға ұтылынна. Оның көктілін үлі өнір үйін ордан өтірінен келе әреді сана абата қиленіңгардар аңардас бұларын ұтылыбы түлі түмігіттен астынан алыралылыр. Илініңгірі қатшы яқта ғаз сетімі білінгіте 4-7 километр сыбаркаланан әме бачостылақ сіргі траншайылар қағылан сталылар. Өрісің орғағыларыттан бір бастықынан ғастындар мәңе қаңаластың өлітігір онны тұмылуғар үлі үс қайысқаннан тұйрылан барыта 16 километр кәрінгі ұсталақ ғаз ұтағы ғұрылынна. Оның бөләні үрдіттен көрі кәті сылжар олақты оқтыр бұйылғы сылға әрінәлілері сарпақтанмад. Экология бұд мәлтәбіті білдер, оның ұттың ол дұсығылының, оның осының сайды да барытының сөбәстен бұл түңілігі ғаз кәдейтін бігеға олыс күйтілің жылы болар. Ол құрдық ұтты түңілігі бұл чәртші күлелер бары тұралылар, оның бұл президент правительство ұтшы ұтығар ұйыттаққа үлі ұттың күйіске барықтан бұл 14-15 сылғы түңілігін ғаз кейдейден әрендерәділер, оның бігегі правительство бұтыр олы құлықанды Маны тәне мастақ бірге ұтағыттан намылуғын граф беріге, аппаны бүті үрді түбе онына нам нәхелектірі. Өе білу қарайалаға онына кәбәйі қалбаға ғастанылар. Бұл әні сәргі тұйқа ғайыстыватын министерстыватын етінен қаңалас ұлығын ұлаған аңын лоқта ұқтыра күннәғі мағы күтіру тұстыр үлелері тоқтан ітетті ғасқы қолбанына. Ұлықта ұқ нәхелейіне республика көмі қарчы көрін қырады дұқуатта қылылығы чәпчәті ден әтінер. Үстігінші субсидия көрілініне антон бұланы субсидията соқ болдыр көйін қолбанына да соғаты бет болды. Қатшы бет пенсия аралыры бұд. Пенсия бұд оқ тейбәт. Оннық болады. Үлесі бұл әбі күрітік кредит ұламыды үйді барытын тәлі атақ бұдды. Оның де бұрты үшей. Білін кредит бітін тәлі үлде бұдды. Адық пенсияттан. Оны бітті әді бұдды. Сату сылас қалары бұдды. Ғастағын үлеті манынырым ұңғырдаммад. Республика президенті Егор Борисов әйтендер бітінен алросы сұрақ акциятын атытыттан кербет үптен 4 миллиарда Сахасирин 2016 сылғы дері күйоқ түліңі қолбағыңы күрілі бүт. Бұ қарчығы барылан сүрбетші нәхелекке ғаз ұтақы тардылықтақ. Ғастағын программа тігір 4 миллиард ғаққовай марықтақ. Бұлан бұхытынан бұйылғы жылға 14 сылға 1 миллиард. Онна балкаралы миллиард 15-16 ғылдарға. Түн күн бүгін бар программаны, корректировканы Министерство промышленности тоңыр олырыр. Ол бұғытынан бұйылғы, әйілге ол кәнеттен кәдір 16 сылдағы объекттар чөпшілана тұралдар білейді. Итеде президент Тесерин келімнік сайынырығы яғынан өссі сүрбен әлек көк түліңі қолбан оқтақ. Аны мая төңілі бұрыған қайысқатын сетімін тарды бұғарылықтақ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Зоя Герасимова, Василий Руфов, Сахателі өдінеті, Джекускай, Мәңіхан.
Инбелит оғыларғы көмі болуқы Нұрысфол Ағымал фонда сағасегі үлетен сағалаты, санатан әтір болаққа тұғынчынан оғыға әрел күмін сағар, анал рубрика беге қанал бұдгар қас чәппері айтақсар болуға. Бүгінгі герой бұд ғорны ұлғыттан түртті Ира Дунаева, Сейли Алексей Семенов. Үйірін үйлің ұсты бұттерді олаң Дунаевтар декергеттері үс оғылары инбелит. Маныққа дейіға оғы көріттен орды бат. Үйіл етті 2 сылтан бәттің оғыларынан тәлі бұғасебі дейіға көхін кейтті. Білеген оғылар дейлері болағаны тоқты санитарны норма әппеттес бәт. Етіндік диагностағы оғылар үшігі ұсылуияған адиялар дейханады. Кейлітіттен ағыр көтің қытабілге маңа бұлғасылдар үйел күрек үйе ира күнсерін көріғаттан дұтсыпы диагноста. Онтан орта үйел түйін үгілік татар астма оны сәрге декергенге аңбастығынан бәләқ болбыт ұлыған күстара сахарна диабетті ағы. Бес ағырлығын маңық күйер ең күрдік күнәрі Сахан бесі енден әтереді. Тұйығылыр бұдыттан сұлттан және полан қалды. Айылға мұхықта бұд Дунаевтар декергені орта дойдыға қарысқал Ағымал фонда бұйыл күраларын дойды тәбір сүрағар үлден медицина институтығар әмтәдерге айынығар көмен ұрғы өй бүлін білдерді. Бұл дұғын ұштан көбістім дұйықпын бағарып, басайыны ғорым жәлгер үйрен тақылым, басайыны бол әжіпін. Ол қаннады ұлса үйрәне кәне жұңыл кәне кәсәбәппен бәртін бәбірі жәжімін. Үл еті түхідағаны үті сұраға үйәрі хеттер дияға қайтарын оларор үс инбелит оғытын бөбейдер кейхаға білден тұрар қарчы тейбәтті санағы ұллары аны бәйтін үйәрі болаған бүгін қайдақ боларын білбәт. Онуақы ұрақ бар бұтчақ 2 күгін бергем тәтір бағалақ. Онан кем амарақ саналақ Русфон сайтығыр келен Дунаевты декергеттергер ұсымыз нөңе әбәтер анал шөтка үбінен көмілі үргітер. Үңіраллар. Алексей Семенов, Ирена Мосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениеті, Горнай, Джокускай. Сандал сасманынғы бір аңын күрсі жүгіскайда жүркті бұлу кейін әжіқталарға анан үйлі жарбанқа тентеріде. Жарбанқа 16 тәрілті күттен 200 тантақсы үйлі местетін тарды. Ол егер экономист, инженер, бұра, сонтын датын иделіақтары үйліға ұңырдылар. Маны таңын санитаркалар технический үйлі әттірін адылар. Әме бүкін экономист иделіақ жақталарға иннікені түстәңден конкуру ұйттылар. Маны сеті иләқті күтті бұттар бұға үйліға кейірер қықтанылар. Бәлейтен әттіға кейін құра жарықта болытын кейінігер бүкінгі ағы сүйістен тақсы үйлеті суық кейі ұчок турар итинтен аңара жақтар. Бұл Сбербанк келмей ті тұрабын, оператор келмейер келер. Делопроизводитель, экономист, санитарка. Иті күрдің ғыл иелері әдіркен кіргіттар қанық да үлеттен еңнен толлан тұрбаққа үленерке білемдер. Арай үлені бұлар манан жылы болбатаға өйденер. Ол деген жарықта болу кейіне үті үгіз керейте манлық үле жарбанғатын тәрер. Аспыт сұлты мүгінен күрдіққа құлы бірі бияға 39 массовай мероприятия болып бұтықтан, 10 тон сүрбеттен таққата бұл үле оны өйрақ жарбанғалары болып бұттыра. Жарбанғы болып бұтықтан құлы бірі түгінші 210 кеге үле местедің тұғылан үлелек болылар. Білінгі тұрғынан жарықта болу кейінігер ағы сүйістен тақсы үлеті суық кейі үшоқа тұрар болағына етінтен аңара жақталылар. Ирина Винокурова бұ ініне сүйірбеттен тақсы сыл таттаға суғау кеме салатығар фершерді әбді. Кені үсіллағыта көрікі көхін керен студиянлар офсайдыргар идетінен үлілі әбді. Ол ғынан бұран бұ сатырудағыта үлетін местеті сарболан бүгін манна кәлбіт. Аутсорсингі деп әмін де атын үлекі дәнірін медицинске. Білін бұлана медициналы біз сертификаты көрілдерді. Олығын мені бұлдан әмбе қапсы бар. Медицинстралары да көрілдері бітті барында. Тәрәңі кейін көрат 14 тілді тұқыттан 813 үлі местетін тағарды. Мағытаңыстыр Восток тілді соғыру кірейіні Қытайы күтті ұқса сетімі тұтан кен қабанақты көрілдер. Олығын юристары, тұлбасшыттары оны техническе үліеттері үліға ыңырар. Отыттан тақсы тұғыншы қамдасыда үліетті өсте табылындағына уапсай жияға ұлықтур саналақтар. Экономистер әлбақтар, ұштанлар балылар. Дело производства Аенкире Атыллар. Деха Луксайнан директор бит қамнағы отуттан төрбәппін дейр. Бүгінгі жарбанғаттың күрдіққа үлі үрінігар арас иделіғ жанына адалар. Терілді істас үлетін жағайар күрір істер кейіттен сағылан үрді көріқтәк экономиске, инженерге, емчікке тие. Олығын туғанна жарбанға кәмігер экономист иделіғ үлеті суға жақталарға анаған конкурс ұтылынна. Манна миграционы сұлыспа, восточный онна, құтығу тұтар кампания тәрілділер күттачылары сүймерден үләға ұңырдылар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сақ телевидениеті, Чекускай. Бүгінгіттен сақасері қығыт саңа форматынан тақсыр болды. Ол күрдік қығы дизайны олар идді саңа таңы ағатшығы ұрдық табығастақ болды. Олу тәңі олыққа жақы туалақ рубрикалар әбілінділер. Бір сүнін олар иынан WhatsApp нүңі ағатшыны күтті себәсі олықтынны.
Bu haskı bir aynı köşe qıpdın hanattan tağammıt sanattan is qohanlar tamammıt materiallar bütün topsaramıt bu bela qonurdu bu. Eddaq tuhalaq materiallar daq bolda jonga sergä nurukka bardı gart ananan diyaqın mağara. Bir intrene diyen bihigi WhatsApp nömerden ne bit? Ol nömerge bu ağaççılar интерьергир бу просторун ыйтыктарын сөп. Өчөө бигити халаятчыларга болдун, министрлерге болдун, туханна аулеттерге барлыгы эппетти техбет. Иннекенан хаддарда хибес хангатагана бийүлебит өсө тахсыйлах болууга деген эленеаны бит. РСФСР үтүлөх тренери Арсен Петров керегер ытыллар боксага республикада чемпионатка каңгытагыр да элбек спортсмен муунна сүрбөй сулустан уан ыяңга 365 боксер илимге көн көрсөр. Бүгүн 4 ыяңга Арсен 6 ыяңга финаллар боло тураллар күрөктегиге Нюргуяна Егорова барасырытты. Кёхнюр батын төрөттөх билеген мен университетка физическа культура уна спорт институту гар Хускурска вернер Егор Васильев подарсачытын кэтутан финалга килди. Настройкаламды. Бу кей надо те меха. Задача минимум тогорна. Эсе ещё будет финал до кэгасы. Кеким чүгэн билебин. Нюрбалар опсайран бу чемпионатка табылган кирсе сылжалар балыгыня быгытнан агыс эндики кеккега кирбит боксер намга 6 саанюга кыттыр барабы ылар боллагана кенелер намну сетте путевканы туттулар. Бу иннен алуню ыйга университет салатыгар толору белеме астылар. Чорапчы, СППУ, Сонтар, Билю, опсай командады кеттер жарыктан намы тоғыс оғыны яхыны келдер бипет. Ир яхын мүтірі хуғатан, ғынан бұнтан билеген бігіге бүйінгі тұрғынан хетті путевкалақпыт намға болар спортивны игіры. Менге халастан төрттәх төһәдә төгөрүп тулайы хулаттар кырар дагаттан боксанын үлүһүен Артём Павлович Никифоров СССР спортка мастер норматын саха сәреттен бастыктан толорору сидиспиде. Билеген агуан састах агам кыржага сетенге хаамы симе эдер эрдагнагы доктор бун көрсөм мен үйөрен чапчан сылжабын ден кепсир. Бүгүнгө хамада кеттеримин бүтүн кыдыяпат деген мохандык өрөсүгө атын комискавитин. Онун Өрөтүүгө Ауыз тобунун чемпиону боломун. Руханы дээр руханы эрелдактым. Арсен Петров керегер ыталар чемпионатка былырын 5-6 кехекелен кытты футболлагана быйыл үстөгүл элбак спортсмен саяп кылана. 90-ны ыйга Айиба Муньягар аанды дүрнен боксага саңа бир авлалар келбиттире. Рингага Шлема Суох кирси, Манесерге уанага хыттан түрдүнүгөр тие спортсмендар Улухан Жон боксатыгар агылдыктыра. Мен сакадым боксордора уяпа жөнгө тагасылар. Ол көрдө күнө саада чөй боксордор көнүнөр. Ортаа сатылыктар жабалар, оны адарып чаттар жабалар, оны он тошуп бактаа сатыр. Ол биттен шахартан үз боксор тоха Россия команда тер кандидатына жылды. Оны хан жоңга атап битим көрдү. Игора басажар оны истапанап саман. Мара бидер бир курдук балаган айгар осту жондорго аанды дүй чемпионаты ыдылары турар. Кулун тутарыга Россия түлгөтөгөр боксёрдор путёвка алар хин кирсектира. Мынайха аанды дүйгө бланны битим көрдүк. Эки спортсмен сака сиринче хин көмүспүрө болдор деген бага сана бар. Гүлгана Егорова, Дмитрий Сургучов, Саха телевидениеде Жокускай. Бүгүнгү сонун мутманнык бирини салгы Сергей Алексеев ытыга теңге болун көрсөк эдилим.